Mangkin niki sampun wénten watangan. Puniki watangan saking Gianyar, puniki Tegal Tugu, Ngurah, kantun puniki Anom. Liak ring sajebag jagat Pejeng. Mai, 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 liak. Malih pisan, liak. Liak ring sajebag jagat Pejeng. Sedokan, sedokan kawisésan duéné. Yén nénten mrasidayang niki, malih jebos titiang budal. Titiang budal, titiang jaga ring jagat, ring jalané. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Iya. Majeng ring Ratu, Ida Sang Sami, suraminin i para jan banggul sané sampun magiang jati sané dahat wangiang titiang. Punika taler pangrauh-pangrauh sareng sami. Ring tepangan sané mangkin titiang prasida ngatur ngayah ring Ida Sesuunan, iriki ring Pura Kuretan, sutaminipun ring Ida Ratu Mas, Ratu Rahingsir, Ratu Prajapati, Ratu Alit. Duaning Ida tedun rahinané mangkin, masolah indik pamargi sesolahan wantah panyalonarangan. Indik sesolahan panyalonarangan patut puniki duaning munggah ring agama, adat lan budaya patut kadadingin indik pangundangan. Ri sajeroning ilen-ilen panyalonarangan puniki kabaos identik sané ngamaosang indik aji pangliakan. Ri sajeroning aji pangliakan punika sapatutnyané becik. Patut punika liak, patut lestarikan. Napi mawinan asapunika? Duaning sané kabaos liak, li punika kabaos lingga, ak punika aksara. Sami punika sané kabaos liak madasar antuk lingga aksara. Nika sami munggah ring sajeroning sastra. Mawinan punika yén uning liak, becik patut punika dilestarikan. Sakéwanten indik pamargi, wénten sané kabaos swadarmaning aji pangliakan. Duaning iriki, di sajeroning ilen-ilen, pacentokan darma lan adarma. Punapi patut ngilen sampun uning ring aji darma, aji panengen. Punapi pamargi sapatutnyané yén sampun uning liak. Sampunang uning liak ngawag-ngawag ngamargiang ilmu pangliakan. Wénten uger-uger ilmu pangliakan sané cén patut dados lelaban ilmu pangliakan. Akuda wénten bacakan liak. Wénten papat. Sané kabaos liak panugrahan, malarapan antuk nunas ica, kaping kalih liak sastra, liak antuk mlajahin sastra agama, sané munggah ring sajeroning sastra. Ring dija sastra munggah aji pangliakan? Wénten punika ring Kanda Patsari aji pangliakan, wénten ring Catur Asrama, wénten taler papat aji pangliakan. Ring Wraspati Tatwa taler munggah aji pangliakan. Sami punika munggah ring sajeroning sastra. Sané encén patut dados lelaban pangliakan? Yén wénten jadma nénten maagama, setata ngairug ring jagaté, nénten mawidi-widi, nika patut dados lelaban aji pangliakan. Sampunang ngawag-ngawag ngamargiang aji pangliakan. Sané nénten patut kamargiang, sané nénten patut dados lelaban, nika kapademan nénten patut punika. Sané mangkin titiang puniki ngundang, boya ngundang swadarmaning pangliak, sané undang tiang liak sané ngamargiang aji ugig. Anesti, Aneluh, Aneranjana, mademen anak sané nénten patut, nyakitin anak sané nénten patut, sané patut. Nah, nika sané undang ya titiang sané mangkin. Mangkin niki sampun wénten watangan. Puniki watangan saking Gianyar, puniki Tegal Tugu, Ngurah, kantun puniki anom. Truna Bunga. Yén prasida Ida Dané sané uning ring aji ugig, aji pangliakan, Anesti, Aneluh, Aneranjana, mriki mangkin. Sentokan, sentokan, aji ugig duéné, aji panestian duéné sentokan mriki. Titiang siaga. Titiang sampun siaga ngatur ngayah ring sesuunan iriki ring jagat Pejeng. Malarapan antuk subaktin titiang ring Ida Betara Betari sané malingga-malinggih iriki ring jagat Pejeng, titiang siaga nyanggra Ida Dané. Punika taler titiang ngatur ngayah malarapan antuk swabéla ring jagat, ring jagat Pejeng. Titiang swabéla ring jagat, boya titiang wénten pamerih napi-napi ngatur ngayah ring jagat Pejeng. Wantah malarapan antuk baktin titiang ring Ida sesuunan sané malingga-malinggih iriki ring jagat Pejeng. Mriki mangkin sentokan kasuwisésan duéné. Niki wénten watangan Kariwi Muda Truna Bunga, yén prasida Ida Dané nyentokan kasatéan niki ningkat, ningkat aji pangliakan Ida Danéné. Baris, liak ring sajebag jagat Pejeng. Mai, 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 liak. Yén wénten liak sané ngamargiang Anesti, Aneluh, Aneranjana, mati-mati wong tan padosa, sané seneng nyakitin anak nénten kaplih, sané seneng ngamatiang anak nénten kaplih, mriki mangkin sampun kasiagayang watangan matah. Liak ring sajebag jagat Pejeng. Tur taminan puniki liak Banjar Intaran. Mriki, mriki liak Banjar Intaran. Liak Banjar Pande. Liak Banjar Puseh. Mriki. Niki mangkin sentokan kawisésan duéné. Niki malih jebos jagi lunga ka sétra niki. Yén nénten prasida niki, jaga ring marginé, jaga irika ring sétrané, irika ring pamuuné pacang puniki tedun. Malih pisan, liak, liak ring sajebag jagat Pejeng. Sentokan, sentokan kawisésan duéné. Yén nénten mrasidayang niki, malih jebos titiang budal. Titiang budal, titiang jaga ring jagat, ring jalané. Baris. Inggih menika prasida titiang matur ring Ida Dané sareng sami, menawi ta kirang langkung atur titiang, pang banget titiang nunas geng rena sinampura. Duaning puniki titiang malarapan antuk ayah-ayahan subakti majeng ring Ida sesuunan sané malingga-malinggih iriki ring jagat Pejeng. Inggih, suksma. Puniki margiang alon-alon nggih. Alon-alon margiang puniki.